Kamu yakin nak ngajak budak ini ke tim kito? Woi, budak ni ado wong dalem, ponakan Iron Man. Nah, lantak. Budak ni kujanjike gaji UMR, tapi dak tau gawenyo apo. Sabar bae, Lur, daripada kamu nganggur di rumah. Cak mano? Laju apo? Hah? Laju. Woi, majulah galo kamu, kulanjakke. Woi! Oh, ini Thanos, Kak. Mamang Madrid numbali ni. Ai, takut aku, balik, Mu, ini jangan nak balik kito. Balik, Kak. Balik, Mu, ini mau balik. Woi, nak ke mano kau? Kak, izin keluar main lu, Kak, bentar jajan. Ini nah ngentak kau. Melok, Kak.